khian kan khoi ma aring dan chu ti chuan kan khoi zo nu ka chun welcome back sắp trong cái thing á mà thằng ba cho oh hey tutorial nè cái này là hey hi hey tiếng cầu xem sa i video này overload anh trên cần sử dụng đó nè hey hi ama sắp ra trên hey how hi effect sau hi tiếng có off lo có ngã tiếng có phong á lại send tipo reverb po tiếng có phong á chọn hay po tiếng off phong á kan chân dùng ang chung ber hi chu kan se to da compressor khan ta hey compressor hậu saber ron tik na ro kon man mo hay kan loop lo ka ngom long hak lo loop F9 vocal sa khiang khi compressor kan te ka off chuan con le ti khan vocals kan mix ton chon om zia chon i luang khan ka te khi nang amo lu lian deuh lek ti ring i chal da ra khan i vocals kha aron chuk ni ber me cho i chal da ra khan mo nar pong chal da ro nar chen ki ti khena chok to veu me ka sai tong khan vocal si reverb ne lo record te la chu wang chon apoi me mani a khok rum ta bulbul chu tambik ta chen EQ ka khoile ta ni khitia karon ti chho to ne gen o khi ka pol karon po chho rin nu hian EQ ka khoi ta chei parametric EQ tu ka mang ta hi stock plugins kan ti kho stock plugins mangin EQ is sensitive me ma kan che tu chon i ka play na chu ari thum lam ka tam ta ni cheng ka pe ani ka solo lo ka nga F9 vocal C control left click nen ki cheng hei ka ti dan chu parametric EQ kan open ka chon kan share dan chon defaulting om don ta hei defaulting ka da lo ki khian om don ta one hi athum lam ka dulawa ka right click nga type sa hian ka high pass don ta ni chonin true point chu teng che chong ka ti lock don ka high pass don athum lam hi ka pe don me chho chon tang kai lo chen hetla hi gen mong hai ki mi che khi mi hi ti chet nan ta chen tuna hian ti velian ka danga chen one hi kan em phe nga ka play le lo kang he ko vel mi te mit le benga ti khe one electric ka danga thi hi ka click leng chen EQ hi kan khoi hian kan ti thin dan tur chu kan solo ang chu hei thi hi ka khoi nga ari bulbul kha ka pe du ta ni chu ri bulbul chin chem he ko vel mi te tai vel hi ni chu mit le ben chon ki hei helai noi ka mu cha hei ki tiang kan focus big the ani lo pon abul bor vel kha kan pe tel thei ta ni chen ti vel keng kan tiang he ko vel hei hi EQ chu sensitive ka de kan na de wa tie pe kher tu tin lo ni he ko ka che wan chon he ti vel lek point pe la effective mem ta ni he ko vel mi te mit le benga tik chu mi reverb ri chu ve de ta hei he ko vel mi te mit le benga he ko vel mi te mit le benga dan kin song he ko vel mi te mit le benga dan kin song dan tan sin ang soi na min bu na em kim kan kai lo ma se kan bu yo đi kêu cái gì vậy mà sao he ko vel mi te mit le ben ti khen an ta i chen deezer kham lai ta ni deezer kan ti khamo mi s sound pe tu kha he ta hen ko nga mit le king zo kan chan chin an soi na kan ta ken clear em ta s sound kha clear em ta ni chen deezer kha stock plugins mang poina sem be thei ta chi chei maximus kha plugins kha no zong le to plus maximus kha plugins lak lo dang an them to kha maximus si kon vele chianga maximus si kan open khan ti hian lang don lawani taka chon hei hi deezer ka sem dan tak chun ta tian
master om se khi tikhian lo om don tani chain hei poi tian om dona chain monitor khi band cha ka da hei hetlai bor hi hei low mid high kha ni le meta chain hei low mid high bi khi ka solo lo kang hei solo ka metanga ka play lo kang hei in bunga tlai chan chin ron tia ron san lai ba ka khi hin tani khi hemi hi hemi no phi threshold tang khan meta kan compress don ni ber me cho is sam ka mo hei tlai bor vela he no join hei a ratio khan le meta join solo ko phang kan chan chin join kan chan chin kan chan chin an choi dan min mu kan chan chin azia ve nga she dikhan join kof chinga kan chan chin kha khan ta kan chan chin azia hokta ni join chim zo akhim zo ken hei ka compress le tai ki tiang te tak takang ki lang chin ma big tiang chau ki ka compress to ta mi shing de chiar sen ro gain poi pe wa ka ngai to lo angai vak vak pon ka sha to lo chain chim zo hei sang gujar hi ka mang ve thina I stock plugins ka mani chon chan chu he thil hi ari ti bright ta I legendary plugins anemo meme sa ta ma he thila hin kon chin manga he ko vel mi shing ten ante na dana red hele chu o kharon fi ka me ti em kha ngai lo ta ti vel he ko vel mi shing ten ante na da mid le benga join track ne mid le benga kan tling zolo dakhan I these are ki dule hei bo hei these are hi du chon tin lt and scroll anga anoi berai da thei chonin mid le benga kan tling zolo akat chiang zok do ma de kan video te lo ina vai lom tu ka shit che video dang le ka in mole thau don yo hin sa vai chunga si le ngom klo me